Cześć moi drodzy, witajcie. Em, Jak widzicie, lice moje już jest blade, a oczy czerwone. Wybaczcie, ale jest godzina. Nagrywam drugi vlog pod rząd. Poprzedni to był ten o opakowaniach i o wzorach i tak dalej. Czy to warto, czy nie. Mamy teraz godzinę już. No, nie powiem wam którą, ale stwierdziłem, że nagram jeszcze coś, bo. em, Kurde, jakby to ująć? Dobra, powiedzmy tak. Miał być śnik. Miała być kolejna część śniku. Wiecie, to jest serii, gdzie ja opowiadam o tym, co mi się śniło, dziwne rzeczy, wy opowiadacie mi i tak dalej, bo śniła mi się ciekawa rzecz, ale nie będzie to typowy śnik. Będzie to trochę vlog, trochę krótkie, w sumie bardziej pytanie do was o wasze spostrzeżenia na tematy polityczne. Ja wiem, że to od tematów politycznych mamy już kanałów, jak to się po śląsku godo w pierony, ale może do rzeczy, słuchajcie. Śniła mi się. E, Sen był w ogóle bardzo realistyczny w tym sensie, że zdawało, no wiecie, bo są sny, w których wiadomo, że coś jest nie tak, nie? A to nie był taki sen, to był sen, w którym w sumie no miejsca i postacie wyglądały tak jak w życiu, nie? Prawie że identycznie. I śniło mi się po prostu, że w Polsce są zamieszki na wielką skalę, że w całej Polsce są zamieszki i doszło już do tego, że policja strzela do ludzi i mało tego pali ludzi miotaczami ognia. Taki miałem głupkowaty sen. No głupkowaty, nierealistyczny sen. W ogóle byłem przerażony, bo policjanci biegali, strzelali do ludzi, miotaczami ognia ich palili. Ludzie uciekali, gdzieś tam walka jakaś. Ja w ogóle uciekałem, biegłem do domu. No, nie jest to wizja, którą możecie potwierdzić wychodząc na ulicę. Na szczęście. Tylko do czego tutaj dążę? Skąd to się wzięło? No, wzięło się z czystej podświadomości i to nawet pomimo tego, że bo wiecie, teraz media są nastawione na. No, wiecie co się dzieje. Nawet jeśli nie śledzicie mediów, to wiecie co się dzieje. Ja też wiem co się dzieje. Nawet pomimo tego, że też mediów za bardzo nie śledzę, ale gdzieś w podświadomości to się odkłada mimo wszystko. No i znalazło gdzieś ujście właśnie w takiej formie sennej i nie wiadomo co to jest. Czy to jest jakaś podświadoma obawa, że coś takiego mogłoby się dziać, czy po prostu głupi sen, który się przyśnił, no i tyle, nie? Tylko tutaj dobrze się właśnie objawia to, jak jednak gdzieś ten przepływ informacji, wiecie, z radia, gdzieś zasłyszane, gdzieś zobaczone, mignęło w jakimś programie telewizyjnym, czy coś takiego, czy gdzieś przeczytane, nawet przez przypadek może na jakiejś stronie internetowej, jak to człowiekowi się koduje w głowie. I no naprawdę człowiek sobie nawet z tego może nie zdawać sprawy, jak to w nim zostaje i czasami po prostu właśnie w takiej formie może znaleźć ujście. Ale teraz moje pytanie na temat sytuacji w Polsce, bo jestem po prostu ciekawy. Nie będę tu żadnej opinii wyrażał, bo nie chcę tutaj, prawda, żeby tu była jakaś wojna w komentarzach i jakieś obrażanie się i tak dalej, bo może byłoby do tego dojść. Zachęcam do dyskusji, ale zawsze kulturalnej. Dlatego wychodzę tylko z pytaniem, jakie jest Wasze zdanie na temat obecnej sytuacji właśnie w Polsce, w sensie no, tego, co się dzieje w polityce, a w związku z tym, co się dzieje w mediach, no wiecie, są duże zmiany, które postępują i jestem po prostu ciekaw, co Wy o tym sądzicie. Czy, czy myślicie, czy uważacie, że dzieje się coś złego, czy uważacie, że dzieje się coś dobrego? Tylko tyle. Na ten temat bym z wami chciał podyskutować. Chętnie też się udzielę w komentarzach. Chętnie poczytam wasze opinie, co myślicie, dyskutujcie też między sobą, ale zawsze kulturalnie. Zawsze proszę kulturalnie ze sobą. Proszę też nie narzucać innym swojej wizji. Em, Niech wizja będzie jak dupa, każdy ma swoją, opinia też. Można się podzielić, ale bez właśnie robienia tego jakoś brzydko, nachalnie i tak dalej. Ja się z wami moją opinią nie podzielę, bo w sumie powiem wam szczerze, że nie bardzo ją mam. To jest może niedobrze w sumie, ale no ja po prostu gdzieś żyję tak od tego, prawda, no jakby to powiedzieć, nie jestem fanem śledzenia tego,
wszystkiego, co się dzieje, bo to zawsze według mnie jest jakiś zapychacz głowy i znaczy warto mieć świadomość tego, co się dzieje w kraju, wiadomo, ale nie przesadzać z tym, bo to człowiek sobie tylko nerwy zniszczy, nie? Także ja wam powiem, że no nie wiem, obserwuję teraz akurat to, co się dzieje troszkę z większą ciekawością niż generalnie, no bo jak już mówiłem, nie jestem fanem tego. No i co, śledzę z ciekawością, czekam na to, co się wydarzy dalej, jestem ciekawy, w jakim to kierunku idzie, co się w naszej ojczyźnie, Polsce, Rzeczypospolitej Polskiej dzieje i jak to będzie ewoluowało. I ciekaw jestem tego, co wy myślicie. I to tyle. I to tyle ode mnie. No, to idę spać. Zostawcie tam łapkę w górę i tyle. I dyskutujcie, moi drodzy. Tylko kulturalnie, proszę. No, to trzymajcie się i Kajtyn Knefelis. Sam.